Маккаялде щвей. Мурщидзабаз квер ккурав, купру-хӀатикь мерхьарав, мунапикъал рихарав хункар вукӀана Шамил. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. Шамил рекӀараб гамаялда дандчӀвазе Жидаялде вачӀана Маккаялъул шариф ГӀабдуллагь. Гьесда цадахъ гӀемерал гӀадамалги рукӀана. Гьез имам цӀакъ хӀурматалда къабул гьавуна ва хас гьабун къачӀараб гьакидаги рекӀинавун, Маккаялде витӀана. Маккаялде щвараб мехалъ имам халкъалъ сверун ккуна. Шамил имамасул баракат щвеялъул мурадалда гьез гьесул кверазда, хӀатӀазда ва ратӀлида убачал гьарулел рукӀана. Маккаялъул шарифасул рокъов рещтӀана Шамил. Гьеб букӀана Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, наслуялъул гӀадамазул мина. Какде рачӀарал ХӀижазалдаса, Йеменалдаса, Магърибалдаса гӀарабал, гьединго туркал, гьиндал гьесда тӀаде ракӀарулел рукӀана. Имамас КагӀбаялда сверун тӀаваф гьабулаго, гьев вачӀун вукӀин лъараб халкъ ралъад гӀадин бачӀана хӀарамалде. Киназго абулеб букӀана имамасул гьурмада къалъараб нур бугилан, киве щваниги гӀадамаз гьесие вилълъине нух толеб букӀинчӀо. Имам как базе хӀарамалде унаго, Маккаялъул шарифас нухда кӀиябго рахъалда низамияб аскар чӀезабун букӀана. ГӀадамазда вихьизе вукӀине Маккаялъул шарифас Шамил хӀарамалъул минбаралде тӀаде вахинавуна. Маккаялъул гӀалимзабазул, шайихзабазул, имамзабазул ва мутагӀилзабазул имамасухъе вачӀинчӀеб чи хутӀичӀо. Маккаялъул шариф гӀемер вачӀунаан гьесухъе щвезе ва хъулухъчагӀазда лъазабулеб букӀана имамасе хъулухъ бацӀцӀадго гьабеян. Цебе аза-азар чи вугел аскарал жинкьа хӀинкъулев вукӀарав кӀудияв имам гьанже херлъун цӀакъ загӀиплъун вукӀана. Чияр кумек гьечӀого чода рикӀкӀине кӀолеб хӀал букӀинчӀо гьесул. МаркӀачӀул как базе хӀарамалде унаго, Бабу ГӀали абулеб кавудахъ Шамилида Хизри авараг дандчӀвана. ГӀадамаз къад нух толарого букӀун, къаси-къаси ретӀелги хисун, балъго унаан гьев хӀарамалде. Гьеб соналъ 100 000 чияс хӀеж борхана, ГӀарафа къоги рузман къо букӀана. Мисриялдаса Жидаялде унеб гамида вукӀана имам Шамил. ПиргӀван гъанкъараб бакӀалда гама щварабго, ралъад багъарана. КӀуди-кӀудиял карачелаз гама добехун, гьанибехун рехизабулеб букӀана. ТӀад ругел гӀадамал имамасухъе рачӀана дугӀа гьабеян гьаризе. Гьес гьитӀинаб кагъатги хъван, дугӀа кьуна, гамида хъваларедухъ ралъдалъе рехеян. Цинги багӀараб ралъад гӀодобе буссана.